Parlamentu Nasionál aprova rezolusaun Prémiu Liberdade Espresaun Max Stahl ho rezultadu votus a favór 48, kontra 0 no abstensaun 0. Plenária votasaun ba rezolusaun Prémiu Max Stahl ne'e prezide husi Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres iha uma fukun Parlamentu Nasionál Dili, tersa-feira semana ne'e. Rezolusaun Prémiu Max Stahl ne'e atu hanoin hikas Max Stahl nia kontribuisaun ba prosesu luta libertasaun nasaun Timor-Leste. Prémiu Liberdade Espresaun Max Stahl ne'e sei implementa iha loron 12 fulan Novembru tinan 2022. Deputadu bankada Partidu Fretilin, Antonino Bianco hateten, Max Stahl hanesan jornalista ida ne'ebé halo servisu kontinuasaun de luta ho jornalista sira ne'ebé uluk fó an ba mate. Ha'u hanoin, ema ida labele nega servisu ne'ebé ke ita-nia kompañeiru Max Stahl nia servisu. Prosesu ne'e kleur, dala 12 de novembru de'it, mas antes kedas. Ne'ebé nia hanesan jornalista ida ke buka halo servisu kontinuasaun da luta. Hosi jornalista sira uluk ne'ebé ke fó an ba mate. I konsege nia halo servisu ke imajen bele espalla iha mundu tomak. Ne'e ita louva. Ne'ebé ita haree hanesan prémiu ne'e merese, ne'e? Ne'ebé prémiu mós tenke haree katak jornalista barak mak mate ba rai. Raan. Ne'ebé hirak ne'e hotu ita tenke konsidera. Oke, naran ohin ne'e Max Stahl de prémiu. Mas la haluha mós sira ne'ebé ke hanesan jornalista naran barbarak. Mós parte integrante ba luta, kontinuasaun luta ne'ebé ke uluk ita-nia eróis mártir halo. Tanba ne'e, ha'u hanoin, merese duni. Ne'ebé data balu ne'ebé ita fixa 12 de novembru, ne'e buat istória la muda. Iha fatin hanesan, deputadu bankada Partidu Demokrátiku, PD, Adriano Nascimento konkorda, deside loron liberdade espresaun Max Stahl iha loron 12 de novembru. Ita ko'alia kona-ba Max Stahl, ita ko'alia kona-ba prémiu ida-ne'e, ita liga ba 12 de novembru, ke eventu ida. Agora, kestaun mak ne'e, se ita hakarak fó importánsia ba loron de espresaun, liberdade de espresaun iha momentu ne'ebá, maka ha'u hanoin tenke fó duni iha 12 de novembru. I ita mós tau Max Stahl nia naran, Max Stahl halo buat ida-ne'e, servisu estraordináriu ne'e iha loron ida-ne'ebá. Iha sorin seluk, deputadu bankada PD António da Conceição hatete, presiza rekoñese katak ukun-an ne'e la'ós lori de'it frente armada, frente diplomata, no frente klandestina mak manán, maibé iha mós solidariedade internasionál. Inisiativa sira hanesan ne'e ba ha'u importante duni atu promove solidariedade internasionál. Tanba ita hotu tenke rekoñese, ukun rasik-an ne'e lori duni, la'ós ita manán de'it ho ita frente armada nian, batalha ida ne'ebé maka ita halo mesak, maibé solidariedade internasionál nian mós. I husi solidariedade internasionál nian mós, maka jornalista Max Stahl ne'e bele espresa, bele partisipa iha ita-nia luta, hodi mós abok ita-nia funu ne'e liuhusi ita-nia filmajen sira. Reportajen Dirce Araújo, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.